Personal na binisita kang personalized kang Bureau of Jail Management and Penology Santo Domingo. Ang 30 PWDs as in senior citizen sa sendang sakop na banwaan kang nakaaging Valentine's Day. Kasabay ka ini, an pananauman kan personalized kang pasilidad ning grocery packs. Saro sa mga benepisyaryo ang 46 anyos, as in polio patient na si Rosa Balaguer kan Barangay San Andres. Si Rosa ang saro sa pirming benepisyaryo kang BJMP sa kada aktibidad kang pasilidad para sa komunidad. Salamat Kidakula. Natawanan man maski di ita pobre man kami. Ama niya man lang kaya nagtatao sa muya kipagkaon. Diit man lang. Kada kinsinas katapusan mga 3,000 man. Kulangon man. Nakaresibi man ng grocery pack ang 11 anyos na PWDing aki ni Nanay Gina. Maraming salamat po sa nagbigay po kang grocery po. Dakulang tabang po ito sa Muya. Sigun kay Jail Officer 2 Divina Quiamno, Community Relations Officer kang BJMP Santo Domingo, parte ang aktibidad sa Sendang Give Love on Hearts Day program na 2 taon nang unyan pun kan maimok na. Objeto kang programa na makapagtaong alalay urog na sa labing nangangaipunindang kababayan. Sarong paagi mandaan ninda ini, ngani na maipamati ninda ang sendang pagpadaba sa komunidad. Hindi lang siya nakafocus sa safekeeping and development ng persons deprived of liberty. So nandito rin po kami para po mag-extend ng tulong sa community kasi ang community isa yan sa katulong ng BJMP in rehabilitation of our persons deprived of liberty. We touch the heart of the community through the community service relations of Santo Domingo District 3. Pinasalamatan man ni BJMP Santo Domingo Acting Warden Senior Jail Officer for Noel Budolio ang lokal na gobyerno asin iba pang stakeholders na nakatabang nindangani maging posible ang programa. Samantalang ko naman po ang oportunidad din para magpasalamat po sa mga sponsors po na mga anonymous sponsors na kapag kami po nagkatok sa inda para kami man po makapagtabang, yaon lang po sa inda para yung lending hand po ninda may share man po sa Muya. Mientras tanto, sa parehong aldaw, binisita asin nagatod maning mga tsokolate asin lobo ang personalized kang pasilidad sa IP community sa Barangay San Andres. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal